armsad inimesed! Me tähistame täna meie Eesti Vabariigi 103. Aastapäeva. Me oleme seda aastapäeva tähistanud siin selle ausamba juures juba palju aastaid. Palju aastaid oleme võinud siin julgelt koguneda ja avaldada tänu neile, kes on langenud meie Eesti Vabariigi eest. Täna siia kogunedes on olud hoopis teistsugused, kui olid aasta tagasi. Maailm meie ümber on muutunud. Aasta tagasi ei oleks meist keegi oskanud seda endale ette kujutada, et midagi sellist võib maailmas juhtuda. Ja see muudab just niiviisi meie kõikide elu. Aga vaatamata sellele kõigele välisele, põksuvad meie südamed ikkagi meie kodumaale. Me armastame oma maad ja seda rahvast, kes siin elab. Kõike seda kaunist, mis meil on. Ja vaatamata nendele oludele, tahame näidata oma armastust. Seda peame kalliks kõike seda, mida meie esivanemad on kalliks pidanud. Mida nad on teinud meie maa heaks. Me oleme uhked meie eelkäinud põlvedele. Sellele, et neil oli oskust ja julgust teha teoks unistus oma riigist, vabast riigist, kus me võime elada uhketena. Me tahame tänagi seda mälestust kalliks pidada. Ja seetõttu oleme me kõik tulnud siia, et avaldada tänu neile, kes on annud oma elu meie riigi eest nii vabadussõjas kui ka kõikides hilisemates võistlustes ja hilisematel aegadel. Me langetame peagi nende mälestuseks pea, aga kõigepealt asetame vabadussõja ausamba jalamile pärjad ja kõigepealt palun ma asetada pärg Nissi naiskodukaitse poolt. Noored vaatavad kodulütred valvel, keskel vaad. Nüüd palun ma asetada pärg Nissi noorte kotkaste poolt. Nüüd palun asetada pärg Nissi kodutütarde poolt. Ja nüüd palun asetada pärg Laitse noorte kotkaste ja kodutütarde esindusel.
ja me langetame pea langenute mälestuseks. Armas taevane isa, me täname sind, et sa oled annud meie maale vapraid poegi ja tütreid, kes on julgenud anda ka oma elu meie kodumaa eest. Issand, aita meil nende mälestust alati kalliks pidada ja neid seada omale eeskujuks, et võiksime neidki oma elus järgida ja et meie maa ja rahvas oleksid kaitstud ja hoitud. Aamen. Ja me laulame ühes koos laulu Ta lendab mesi poole. Thank you.
tervitada teid täna siin Missi kirikus, kus me tähistame Eesti Vabariigi 103. aastapäeva. Ja me täna teeme seda kirikus sellepärast, et meile tundus, et see on ainult võimalik viis siiski nendes oludes meie Vabariigi sünnipäeva pidada. Ja mul on väga hea meel, et kõigi nende üle, kes on saanud tulla. Ja ma palun teil kõigil püsti tõusta lippude sisse toomiseks. Thank you.
Austatud Eesti rahvas, kallid külalised. Tänan selle au eest olla selles pühapäevas nii kallil tähtpäeval, nagu seal on meie Vabariigi aastapäev. Minu nimi on Juhan Särgava. Olen Saidaharju peremees ja muukas ka siis Saue valla elukogu liige. Tänast päeva tahaksin sisse vaadata sellise lausega, peaministri lausega. Minus on veel nii palju idealisti alles, et uskuda ausa ja viisaka poliitika võimalikusse. See on minu mõelest nii ilusalt öeldud. Ja Eesti Vabariigi aastapäev on algusest alates pidu meie südames ja püüdlus ajada järjest selgemat ja ausamat elukorraldust. Ilma vaevatusega on miski ja ei tule ka edasi. Seda enam on väärt see päev, mil meie vabadusvõitlejad jõudsid rahu sõlmimiseni meie suure naabriga. Millise tunde ja vabaduse rahuga saadeti teele meie singe igast laust, kodust, kaasapäti Mari, mis anda oli, kellele vanema kodus kindlasse veel on koora ja koera villad, et anda kõik, mis anda võitlusesse vabaduse nime. Kui see päev kord kätte jõudis, siis mitte kõik mehed ei tulnud tagasi. Meie vabadussambal on pikk rida neid nimesid Aunile igavesti, kes jätsid tahingu väljale viimase, mis anda oli, ise enda elu. Tolle raja keegi arvanud, et peame läbi käima uue okupatsiooni ajal tulevad püüditamised. Minu mõlemad vanaisad tehti kulakuteks. Teine vanaema jäi isegi teile. Aga sellel kõigele vaatamata olen uuesti üles iseseisvaks riigiks kogunud ja uut elu üles ehitanud. Koostöö ja lepimine on vaatamata ka viletsamatel aegadele ikka annud uut elujõudu üles ehitamiseks. Pole me kaugeltki selgeks vaielnud kõiki asju, mis tarvis on. Diskussioon käib edevalt edasi ja edasi. Aga peamine on see, et me areneme edasi. Hilja aega oli meil ulmeline uskuda raudteedegi tulekud turbani, nüüd aga on see tegelikus. Nagu palju muudki. Uus lasteaed, siis spordivelja, spotsmaja, korvas ja palju muud. See kõik on ühise olemise ja mõtlemise vili. Meil on rahu, mida palju maakera paigad ihaldavad. Seda enam peame lugu pidama sellest rahust, mis meil on, ja seda hoidma, mälestama ja teenindama ole, nii nagu täna, kus käime austamas oma esinsaade aastasadade pikkust vabaduse püüdust. Minu meelest on tarvis kõige enam lugupidamist teineteise vastu, sõbra vastu, naabri vastu, ka poliitikas täpselt samamoodi. Meil on seda puudu, kus tõned seda lugupidamist ja austust teineteise vastu. Kui me seda suudaksime rohkem üles ehitada, me oleksime võimatud igal hetkel ka poliitikas. Täna on rahvuspüha ja Eesti Vabariigi aastapäev. Õnne ja edu ja püsige kõik tööle. Tänan tähelepanust. Thank you.
valgus ei saagi valmis. Valgus on alati uus. Valgus on see, mis paistab kaugel tunnelisõus. Valguse Jaanimus rohus. Valgus on küünal käes. Valgus see, mis paistab siis, kui aeg on käes. Valgus on kahe aeg.
variseb nurmeku. Peale vann, sööb kaarne. Jalge vann, nägine mund. Revava, kõrgelt katsin. Pelgetab silmisse merg. Sina liid võõrastud võrg. Juhan! Sa oled ootab ka. Seisatud, voogavad teid. Määrma. Taume haam. Kosta põõrast käib. Soolane vesuse silmad peas ja südame sees. Soolase veekuljas lamas, üleval tügisem jää. Piirangus masinaid veetakse. Saarde!
külmas põhjatuules minu rahva meeltesse oma kastet ei valanud. Kui siin lumises põhjas ilusa haisuga mõrguke viljusest kalju orus ei või õitsida kaunist. Kas siis meie maa keel, mis kui tasa hoja, oma ilu ei tundes, heinama läbi sinise taeva kullases tules, rahuga on jooksnemas, ega torjada häälega, oma rambu ei tundes, taeva mülistamisega, kui meil on hirmus. Kas siis selle maa teed? Taeva tules ei või. Taeva oli tõrstes üles. Iga rikku ma lotsin. Siis ma võtan teid. Selge, sinise taeva, tähe, maa peal, kõrge, isamaa poole, rõõmuga, vaadan, laud. Siis ma laulan sinu, öösel kuningas kuu, mis sa pilvede vahel. Nii kui pungaste millik lõbuse valge palega üles tõused taeval, kus tulised tähed maha langeks sinu ees. Musta pimeega uju sisse. Nõnda inimeste vaid, oled sa uju surmas, kus mõte on otsimas Jumalat tähtne teadmata. Thank you.
üks mu hing. Kui käian lihtam väegis vaas, joon, mille loodab, on itsas sili. Ma seisan ärel, silmad maas. Üks ainus mõõde, see on kaunus, poeise taga ja valge loo. Üks ainus valge tunnel ja muud ei aimu, ei all, ei ülal. Ei külgide. Mõllas taevas keelneb kui tor. Mu kohale võrade võrendiku pool. Mu kohal on jõgede jäädunud võrk. All surnud meredes jäädud soor. Kas paremal masu mängides sood? Kas vasemal kaju rahvastas laas? Kui teid? Vaid kaunus taga ja ees. Vaid sil, millel seisan ma silmad maas. Ma loitsin liikuma tunnelisu ja tunneni võnga kaunuse tippu. Ma tunnen, sa tuled mu poole, sa tuled. See oled sina, see ärganud täna. Sa tuled, sa astud koralli ja tume. Tal on su jalus koraalide kaid. Sa tuled, sa kasvad tume ja elab külmadel. Väljadel märtsi laid. Sa tuled, sa liigud mu suunas kui... Kuusel tüvetsi nõrgu jalade vaid. Sa tuled, vaid minu suunas saab tulla. Kõrval astuda puhuks on vaid. Üks ainus mõõde, mis on kaunus. Ning sina selle lähened nii. Sa lähened elab täpselt. Ma tardun. Kehas pakis kärsid üks lipp. Sa jõuad minu tume kohus. Ei rinnad kõsta, ma isekad pea. Selvitsel sillal sa minuni jõuad. Ja otse minusse jõuma pead, siis viimase astuti samm ja meist. Saab sammas hõõm kui suva klaas. Ning suvad läbi vaba. Kus sulad lahmi ja lähed taas, vaid nõrgu lume, koraal jääb vaikseks ja jälle kauguse lõpsust saab. Oh, et säde meid kinjuks mu hing, kui käian lihtab väärs maas. Tunnel taga ma tean, vaid sil. Ma tean, ei pööra, ei tõsta ma pead. Hääletud lendavad läbi keha. Süstik teravad kaugus rea. Thank you.
nüüd õitsevad kodus valged ristid heinad. Tuul mängib lillede nagab, mu ümber sala lauluvad vaikselt lillid. Ja sääd, kus teemi ja tonne, viib sinimetsa poole kaugele. Sääl kase kõne loob kui pilvi teele.
oled andnud meile selle maa ja oled meid rahvana siia kokku toonud. Issand, me täname sind, et oled andnud meile kindlameelsed esivanemad, kes on võidelnud selle maa vabaduse eest ja toonud meile iseseisva riigi. Me palume sind, aita meil hoida seda maa ja meie iseseisvust ja püsida rahvana, hoida kokku. Issand, me täname sind kõige selle eest, mida sa meile igal päeval annab. Kaitse ja hoia meid kõiki, meie kodusid, perekondi, kõike seda, mis meil on. Issand, me loodame sinu abile igavesest ajast igavesti. Oh, Jeesus Kristo, ole mind, oh, ole mind, ma tahan ikkagi ta siin. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu Oh,
ja me laulame üheskoos laulu Eesti lipp.